M135i. Une performance. Petit RX8 de rassemblement. Toujours aussi sympa. Yeah, on my grind all day, gonna make a million son that someday. You know I'm in the building when I write this way. Put me in the pound when I bite this game. Bitch, I'm an animal, eating these rappers, I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fiend. I've been plotting and scheming, this shit is obscene. I rise on fleek, what in the fuck does all that even mean? Seems like we're scared of how others perceive, but let me be straight up, this shit is for me. Me, this shit is for me. Bitch, verbatim, working all day, these games I'm playing. Killing every shitty rapper, motherfucker slam. Let them all know I'm about to win it when they bum my shit right now. Right now. Ain't nobody fuck around town right now. Ain't nobody fucking with a sound right now. Ain't nobody fuck around town my shit right now. Right now. Ain't nobody fuck around town right now. Ain't nobody fucking with a sound right now. Ain't nobody fuck around town my shit right now. Yeah. Right now. Yeah. On my grind all day, rap so good, but I get so paid. I ain't from the hood, but I've had bad days, so I smoke all day to avoid all the pain. Management said I should sound OG. Right about the time your homie OD. Here, we bought you a whole bag of weed, so you could sell loud and sound so motherfucking goddamn high. All I do is smoke and I write these lines. Schooling good grades where I fell behind. Picking up the piece of paying back my time. Do I really wanna get this high? Do I really wanna write these rhymes? Do I really wanna be a fucking sellout? Do I really wanna take that route? Hell nah, I'm just paying my dues. Getting that check so I can out on dues. Gotta get paid so I can pay my rent. So let me get a snapback, a chain, let me get it right now. Right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with a sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with a sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Right now. Right now. Right now. Yo. Right now. Right now. Right now. Yo. Donc là on est à bord de la Audi S5. On vous fait un petit tour. Voilà. Finition carbone. Voilà, volant sport avec le plat en dessous. Le petit signe S pour vous rappeler que vous êtes dans une S5. Voilà, évidemment quattro. Ça roule bien. Voilà. Une boîte auto, c'est celle-ci. De pont. Là pareil, le petit S. Le petit allume-cigare, peut-être, non. Pour mettre des objets, des clés, voilà. Audi bien sûr. Avec l'arrière. Assez spacieux pour une sportive. L'auto-ouvrant évidemment. Voilà. Donc là il y a tout ce qui est réglage.
Voilà, SOS au cas où si vous avez un accident. Mise au courant, on s'appelle, c'est pas grave. Voilà. Avec un petit peu de carbone partout, comme juste ici. Partout. Puis voilà. Donc là on est dans l'Audi S1, donc assez petite. Donc forcément ça reste une Audi A1 quoi, en mode sport. Donc comme sur la S5 le petit signe, donc là il y a le 1 qui va avec. Ici c'est une boîte manuelle, du coup il y a le petit pommeau de vitesse. Donc 6 rapports. Voilà. Petit compteur à 280. C'est d'envoyer. Voilà. Quattro aussi là. Donc là, par contre, pas de taux ouvrant. Un peu normal. Voilà. Avec le petit poignet, assez sympa. Arrière, la plage arrière. Donc assez spacieuse aussi. Juste ici, gravé dans le cuir, le logo S1, comme marqué juste ici. Donc aussi volant sport, avec le bas du volant plat. Donc voilà. Donc avec tout ce qui est manuel ici, le son, etc. Petit truc comme lui. Voilà. C'est projeté grâce au rétroviseur. Donc là, on retrouve. Attendez, je filme bien. Donc là, on retrouve tout le carbone avec un petit peu d'Alcantara. Donc sur chaque panneau de porte, là aussi. Donc là, on retrouve aussi la boîte auto. Donc, avec le petit signe S. Là aussi, donc toujours volant sport. Donc là on est dans la S4. Voilà, palette de volant. Voilà. Carbone sur le tableau de bord. Ici voilà. Pareil pour comme sur la S1 et la S5. Gravure dans le cuir. Là, c'est comme la S5. Voilà, désolé pour la mise au point. C'est exactement pareil. Voilà. Là, en vrai, c'est exactement le même tableau de bord. Plus ici, là. Voilà. La petite roulette. Ça, on peut le déplacer, on peut le mettre juste ici. Voilà. Par contre, c'est un petit peu vermé. Il y a toutes les livraisons à côté là. Tac. Donc voilà, donc maintenant on se retrouve dans l'Audi A7 Sportback. Voilà. Audi A7 Sportback avec de l'Alcantara S-Line. Voilà. T'es dedans. Donc déjà première impression très confortable. Voilà, donc là c'est un diesel si je me trompe pas. Donc voilà, 6000 tours, 300, volant sport avec le petit logo S-Line, boîte automatique. Voilà, beau pommeau de vitesse. Donc là, il n'y a pas de carbone, il y a de l'Alcantara sur les panneaux de porte, comme derrière déjà,
Là on trouve une différence au niveau des sièges, donc toujours Alcantara. On retrouve aussi la gravure dans le cuir du S-Line et du S. Donc là celle-ci c'est la pack S-Line, du coup c'est la S-Line, forcément. Voilà. Donc très belle voiture, de l'intérieur comme de l'extérieur. Avec la petite Audi S4 devant, l'Audi S1 et la S5. Avec un atoll dans l'Audi TTS, on va aller voir juste après. Donc voilà. Donc on se retrouve dans l'Audi TTS. Alors première impression déjà, assez bas. Donc un compteur qui ressemble énormément à celui de l'Audi TTRS, un peu normal. Et aussi de la R8, donc là il vient de s'éteindre. Donc palette au volant. Voilà, le petit logo TTS qui vous rappelle que vous êtes dans une Audi TTS. Là on retrouve le petit truc ici, plus maintenant là. Donc là il y a le start and stop, joli pommeau de vitesse S-tronique. Donc là c'est une boîte auto, édition boîte auto. Quattro, tableau de bord large, grand. Et je me suis trompé dans 2-3 voitures. J'ai marqué calandre au lieu de dire tableau de bord, du coup j'ai dit calandre, donc excusez-moi. Donc voilà. Gravure S. L'arrière assez grand. Assez spacieux pour une petite sportive. Enfin petite, ça reste sportive. Donc voilà.